ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੈਡਲਾਈਨ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਰੁਪਿੰਦਰ ਕੌਰ। ਆਟਿਜ਼ਮ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਜਿਸ ਨੂੰ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਲ ਡਿਸਆਰਡਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਆਟਿਜ਼ਮ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਵਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ ਆਟਿਜ਼ਮ, ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਅਸੀਂ ਕਈ ਵਾਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅਜਿਹੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਬੱਚਾ ਆਟਿਸਟਿਕ ਹੈ। ਪਰ ਉਸ ਦੀ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੁਪੇ ਹੋਏ ਟੈਲੈਂਟ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦੀ। ਇਹ ਹੈ ਸਾਹਿਲ ਪਰਾਸ਼ਰ ਜੋ ਆਟਿਸਟਿਕ ਹੈ, ਪਰ ਉਸਦੇ ਸੰਗੀਤ ਵਿੱਚ ਆਟਿਜ਼ਮ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ। ਉਸਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਗਾਣੇ ਸਭ ਨੂੰ ਹੈਰਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਹਿਲ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਉਸ ਨੂੰ 3 ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਵਿੱਚ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਾਣੇ ਯਾਦ ਨੇ। ਛੋੜਾ ਕਿਵੇਂ ਮਾਰਦਾ ਅੱਜ ਪਰਦੇਸੀਆ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਦਾ, ਆ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਆਖੀਆਂ ਉਡੀਕਦੀਆਂ। ਸ਼ਾਇਦ ਸੰਗੀਤ ਹੀ ਉਹ ਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਜਿਸ ਰਾਹੀਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸਾਹਿਲ ਵੀ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਬੁਲਿੰਗ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਬਣਿਆ। ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਉਸਦੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੇ ਸਿਟੀ ਛੱਡ ਕੰਟਰੀ ਸਾਈਡ ਜਾ ਕੇ ਘਰ ਵਸਾਇਆ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਹਿਲ ਨੂੰ ਸੇਫ ਤੇ ਹੈਲਦੀ ਐਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਸਾਹਿਲ ਦੇ ਟੈਲੈਂਟ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਨਾ ਕਰਦਿਆਂ ਉਸ ਨੂੰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦਿੱਤਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਗਾ ਸਕੇ। ਸਾਹਿਲ ਦਾ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਕੋਈ ਉਸਦੇ ਘਰ ਵੀਡੀਓ ਗੇਮ ਖੇਡਣ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਉਸਨੂੰ ਬਰਥਡੇ ਪਾਰਟੀ ਤੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਲਈ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਹਿਲ ਐਗਜ਼ਿਸਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਉਸ ਇੱਕ ਚਾਂਸ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਸਾਹਿਲ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸਟੇਜ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਇਸ ਕਲਾ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕੇ। ਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਸਾਹਿਲ ਦੀ ਇਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਾਰੇ ਜਾਣਿਆ, ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਲ ਡਿਸਆਰਡਰ ਬਾਰੇ ਜਾਣਿਆ, ਆਟਿਜ਼ਮ ਬਾਰੇ ਜਾਣਿਆ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ, ਬਲਕਿ ਸਾਹਿਲ ਨੂੰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੁਪੇ ਟੈਲੈਂਟ ਨੂੰ ਉਭਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਹਿਲ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਪੀਟੀਸੀ ਵਿੱਚ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸੁਧਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜਦੋਂ ਸਾਹਿਲ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਉਸਦੀ ਗਰੋਥ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਾਣਿਆ ਕਿ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਦਿਸ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟਲ ਡਿਸਆਰਡਰ। I know that would have been very tough for you. Yes, it was certainly very hard for us because it just shattered your dreams when it's your especially first kid. You have dreams, you just think about something that you make your son somebody really, whatever you're thinking when you were kids, right? So when my son was diagnosed, it was a big roller coaster we both went through. And the main hurdle was we didn't know anything about autism. And we had to learn for him. So he taught us long way. We had to go through long way, whatever he was doing. And I think the IBI and all the, whatever they have out there, it does help parents. But we need a little bit more than that. So where parents can be educated enough so they can do their best job bringing up these kids. ਜਦੋਂ ਸਾਹਿਲ ਨੇ ਫਿਰ ਸਕੂਲ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਉਹ ਸਮਾਂ ਕਾਫੀ ਔਖਾ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਏਜ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਮੋਸਟਲੀ ਜੈਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਅਜਿਹੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ। Yes, it was hard because I decided before like 3 ਸਾਲ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਹਿਲ ਦਾ। When he was 3 and a half ਉਸ ਵੇਲੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ he has autism and there is something wrong with him, but there is a different way he can learn. There is no issue. But all kids are different. When you say autism, it's not that whatever symptoms he's having, everybody has the same symptoms. That's not the case because all these kids are unique. So you have, like as a teacher, if you want to know about each and every kid that has autism, you have to educate yourself first because it goes in different branches. So with Sahil, he has so many issues like he has some sensory issues. He was not chewing his food. And secondly, he didn't have no communication language. First time when he was diagnosed, I still remember, he was just labeling things. Like this is a chair, this is a pen, but he doesn't know how to put the words into a sentence and what they are made for. Another function ki handa. Right, so when he got the IBI therapy, so first 2 years he worked, they worked on his skills. So how to
how can he communicate? So what happened, he was my first kid, and if he's eating and he wants a spoon, I never ever bother asking him if he needs spoon, I'll just give it to him. So he never thought that there is a need for him to ask for anything because it's already there. So in a way, he taught me all these small things, but in a very hard way. तेरे वास्ते मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना तेरे वास्ते मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना. Mr. Parashar, it would have been really tough time for you. Like she mentioned, it was like a roller coaster. Well, when he was diagnosed with autism, I remember the people from the government, Aaron Oak kids, they came over to our house and they were testing him. They had a camera, they were videotaping him. They were just touching things. But when he was diagnosed, it was totally, I think maybe a few years out of my life were gone. I couldn't even fathom that a father goes through, you want to put your kids in university or you want to teach them sports, and now you take all that. That's a lot of pain. And then another thing went through me, he'll never get married, right? So you go through that pain. So we had to come out of that, but the government supported us. This government in Canada has a program, they're very good. They sent 2 therapists from Aaron Oak kids, and they specialized, and they had a methodology to teach him language. And so they went through this whole 2-year course, and they gave him 1,000 words of vocabulary at the end, and that was really good for us to get back. But I also had a lot of other interests. I knew I can do something, whatever people said that he couldn't do, right? I knew that I could do something with him. Until today, we still give him tests and we see if he can do this or that. He still can do a lot of things, right? Autism is basically where your child lies within the spectrum. And there's a lot of kids who have a lot of hidden talents that are artistic, but the parents don't know how to spot that talent. It could be anything. But the parent has to take interest to polish and work on that. And we're not even finished. We're still working on him. ਸੁਦਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕਈ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਕਿਸੇ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਨਾਲ ਪੀੜਿਤ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਸਮਝ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ. ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਕਿ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਬਟ ਹੀ ਕੈਨ ਸਿੰਗ? ਐਕਚੁਅਲੀ ਸਿੰਗ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ when he was about 3 years old. If I'm in the car, he'll have all the nursery rhymes from A to Z. Doesn't matter, even there is no words, he'll just tell with the lyrics that which one. So I knew that, but at that point he had so many other issues we had to deal with, like he was not eating and no social interactions. For me, his life skills, rojmarra de kaam karan wala jada, like if you understand, like if whatever he needs to survive every day without any help. So ਉਹਦੇ ਚ ਸਾਡਾ focus ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀਗਾ. So we were thinking one thing at a time. If we can tackle one problem at a time, so that'll be good for him, then we can focus and learn at the same time. So I think Aaron kids, they were very good, very sportive, and we just, now I think this is the right time for him to sing. Because all those hurdles, they are still there, but they are less whatever he had before. So ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਕਾਫੀ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਹੈ. ਵਿਛੋੜਾ ਕਿਵੇਂ ਮਾਰਦਾ ਅੱਜ ਪਰਦੇਸੀਆ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਦਾ ਆ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਆਖੀਆਂ ਉਡੀਕਦੀਆਂ ਸਜਣਾ ਤੈਨੂੰ ਆਖੀਆਂ ਉਡੀਕਦੀਆਂ ਆ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਆਖੀਆਂ ਉਡੀਕਦੀਆਂ ਸਜਣਾ ਤੈਨੂੰ ਆਖੀਆਂ ਉਡੀਕਦੀਆਂ. ਸੁਦਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਮਿਸਟਰ ਪਰਾਸ਼ਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਟੀਚਰ ਰੈਡੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਲੈਸਨ ਦੇਣ ਲਈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਸਾਹਿਲ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਫਰੈਂਡਸ ਸੀਗੇ ਸਾਹਿਲ ਦੇ? No. This is one of the symptoms ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, because they don't acknowledge anybody. If his age, not his age, it doesn't matter to him. So that's the skill we had to work on, and we did try, but so far now he's a big boy, but
it was really hard. When we used to take him to the park, kids used to run because they were just scared. Autism is, everybody thinks that he's going to hit them or something, so they were always scared of him. And he never really interacted with anybody. And the same thing in school as well, because the period when he was about 4-5 ਸਾਲ ਦਾ ਸੀਗਾ, ਇਹਦੀਆਂ therapies ਕਾਫੀ intensive ਸੀਗੀਆਂ. So he used to have therapy all day, तो ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ school miss ਕਰ ਗਿਆ. So I used to send him just for a couple of hours. So ਉਹ skill develop ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ the way we wanted it to develop, but he never acknowledged friendship. ਮਿਸਟਰ ਪਰਾਸ਼ਰ, ਜਿਵੇਂ ਸੁਧਾ ਜੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਫਰੈਂਡਸ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ, ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਟੀਚਰ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਾਹਿਲ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਐਕਸੈਪਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਬਟ ਲੇਟਰ ਔਨ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਵੈਬਸਾਈਟ ਸੇ ਸਾਹਿਲ ਦੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀਡੀਓਜ਼, ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਕੁਝ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਟੀਚਰ ਅੱਗੇ ਆਏ ਜੋ ਕੋਈ ਉਸ ਨੂੰ ਇਨਸਟਰੂਮੈਂਟ ਸਿਖਾ ਸਕਣ ਜਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੇਨ ਕਰ ਸਕਣ? ਕੋਈ ਰਿਸਪਾਂਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕੋਈ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਟੀਚਰ ਦਾ ਔਰ ਕੋਈ ਮਿਊਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਦਾ ਹਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਸਪਾਂਸ ਆਉਂਦਾ. ਉਹ ਐਕਨੋਲੇਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਹਦੀ ਐਬਿਲਿਟੀ, ਉਹ ਇਹਦੀ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਐਬਿਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ. ਰਾਈਟ, ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਉੱਠ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਗੁੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਕੋਈ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਬਟ ਇਹ ਟੀਚਰ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਵੀ ਮਿਊਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਨ, that he is a savant. Okay, he is somebody who is a genius in music, but it means, so genius doesn't mean he knows everything. Genius means he has to work. He has to put in the time, and that's what we are doing. We're putting in the time. ਹੈਡਲਾਈਨ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਫਿਲਹਾਲ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ. ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਹਿਲ ਪਰਾਸ਼ਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ. ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ. ਸਾਹਿਲ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹ ਕਮਿਊਨੀਕੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਹੀ ਸਿੰਗਸ ਇਨ 3 languages. Yes, he does. And he knows more than 100 songs. ਹਾਂਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ his strength is he can memorize. And once he memorizes, he never forgets. Here and there ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ word ਭੁੱਲੇਗਾ, but foundation he knows. So that's what he does, and that's what his passion is. So we are just trying to push him towards that direction so he can be. ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੁਆਲਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਬਿਕਾਜ਼ ਵੈਨ ਆਈ ਨਿਊ ਹੀ ਵਾਸ ਡਾਇਗਨੋਸਡ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਟੀਚ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ. ਐਂਡ ਇਟਸ ਨਾਟ ਈਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਟੀਚ ਕਰਨਾ, ਬਟ ਇਟ ਡਿਪੈਂਡਸ ਹਾਊ ਡੈਸਪਰੇਟ ਯੂ ਆਰ. ਸੋ ਇਟਸ ਨਾਟ ਫॉर ਮੀ, ਇਟਸ ਫॉर ਹਿਮ. So I started, I finished whatever I was doing, and I started volunteering. So I volunteered for Peel Board about 13-14 years, just to know, especially ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬ੍ਰੇਨ ਕਿੱਦਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ. So what kind of strategies we can use to improve their life skills, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ communication ਹੋ ਸਕੇ. So there are different branches when they teach you. So when I started doing that, I just tried to help other parents because we went through that as well as parents. At that time we didn't have no help. ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ, it's not just monetary you need help, emotional support you need. Mentally somebody has to prepare you and show you the way. So I try to figure my way out by working ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ. So there was certain stage when I came and I knew I can work with these kids. So I just started working with these kids and I started seeing ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ like ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਸਾਹਿਲ ਨੂੰ ਮਿਊਜ਼ਿਕ 'ਚ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈਗਾ, but I have seen so many other autistic kids. They have different abilities and sometimes to my surprise ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ. ਇਟਸ ਦ ਮੈਟਰ ਆਫ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਸਪੈਂਡ ਟਾਈਮ ਵਿਦ them ਐਂਡ ਟਰਾਈ ਟੂ ਸੀ ਦੈਟ ਕਿ ਅਗਰ ਬੱਚਾ ਅੱਛਾ ਡਰਾ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ. if you try to suppress, at that time you'll have more tantrums. Same with Sahil. ਜੇ music 'ਚ involved ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, then we have so many other issues with him because he's not getting his passion. Right? ਉਹਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ. He can't express himself, so he expresses himself through music. ਰਾਂਝਾ ਰਾਂਝਾ ਕਰਦੀ ਰਾਂਝਾ ਰਾਂਝਾ ਵੇ ਕਰਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਪ ਮੇਰਾ ਰਾਂਝਾ ਹੋ ਸਦੋ ਨੀ ਮੈਨੂੰ ਦੀਨਾ ਸਦੋ ਨੀ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਰਾਂਝਾ
ते मैनू हीरन आया को रांझा मैं विच ते मैं ये विच मैं रांझे दी हीर रांझा मैं विच ते मैं जाने च मैनू होर ख्याल ना को मैनू होर मैनू मोर उससे He still needs to learn so many things, and he's learning. When he's in the class, he's not disabled, he's not autistic. In fact, he's faster and superior than an average person, because in his mind, there's no distractions. He doesn't have a phone. He doesn't have to worry about anything. Yeah. He can concentrate just on music. He can go for hours. And that's really what we are looking for. We're looking for someone to give him that information, which is very hard in Canada. In India, it's easier, but it's very hard to get that kind of assistant here. Definitely he is not autistic when he is singing. ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹ ਪੂਰਾ ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਜਿਵੇਂ ਕੰਟਰੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਟੂਡੀਓ ਦੀ ਫੀਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਸਾਹਿਲ ਲਈ, ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ, ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਵੱਲੋਂ, ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੋਰ ਕੀ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? We right now, ਸਾਨੂੰ human interaction ਚਾਹੀਦਾ। Okay? ਕੱਲੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਕਰੀ ਜਾਣਾ, that's not going to be the solution. So we have a little studio, we start training him and working in that. And this is what we're hoping to involve other people. We can actually teach somebody else with an autistic child what we did, and they can take our formula and do something with their child. That's our intention. लफ्ज़ कितने ही तेरे पैरों से लिपटे होंगे, तूने जब आखिरी कट मेरा जलाया होगा, तूने जब फूल किताबों से निकाले होंगे, दिन वाला भी तुझे याद तो आया होगा, तेरी आँखों के दरिया का उतरना बेज़रूरी था, मुहब्बत बेज़रूरी थी, बिछड़ना बेज़रूरी था, ज़रूरी था कि हम दोनों तवाफ़े आरज़ू करते, मगर अब याद आता है वो बातें थी महज बातें, कहीं बातों ही बातों में मुकरना बेज़रूरी, वही है सूरत अपनी, वही मैं हूँ वही तुम हो, You should leave no stone unturned. To all the men out there, when you have a disabled child, you have to change your thinking. I'm an ordinary guy. I don't have any company or a business. We took this old house and we ripped it apart, both of us. The whole house was destroyed. There was a big hole in the floor to build, because we knew he needed a stage to sing on, and we needed to create all this. So to all the fathers, don't leave any stone unturned. Do whatever that you have to. Change your thinking. You'll have to take more risks, because now you have to work for the child's life. You have to create something, and you leave him something. Right? So you have to take risks. लैला लैला करता है लिखकर तेरा नाम ज़मीं पर, उसको सजदे करता है, उसको सजदे करता है, खुद को भूल गया। मैं काफ़ी बच्चे स्कूलों ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈਗੀ ਆ। So you have to, अगर आ बच्चे ठीक है गया, give them a little bit direction how to treat these kids, क्योंकि हर बच्चा destructive नहीं होता, हर बच्चा ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। They need more love, more than you and me, because they are special need kids. So ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਹੇਵ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਦੇਣਾ, if they try to do something, what can you do
ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈ ਉਹ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋ ਸਕੇ। ਸੋ ਆਈ ਟਰਾਈ ਟੂ ਜਸਟ ਟੀਚ ਮਾਈ ਡਾਟਰ ਐਂਡ ਆਈ ਕੈਨ ਆਲਵੇਜ਼ ਗੈਟ ਸਕੂਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕੰਪਲੀਮੈਂਟਸ ਮਿਲਦੇ ਹੈਗੇ, ਬਟ ਡੂ ਟੂ ਯਰ ਡਾਟਰ ਬਿਕਾਜ਼ ਵੈਨਐਵਰ ਸ਼ੀ ਸੀਜ਼ ਸਮਬਡੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਨੀਡਸ ਇਨ ਦ ਸਕੂਲ ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਪੈਸ਼ਨੇਟ, ਵੈਰੀ ਕੰਪੈਸ਼ਨੇਟ ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵਿਦ ਦੋਜ਼ ਕਿਡਸ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੋਰਮਲ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹੈਗੇ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਟੀਚ ਦੈਮ, ਦੈਟਸ देयर ਸੋਸ਼ਲ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ। ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਠੀਕ ਬੱਚੇ ਦਿੱਤੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਸੋ ਟਰਾਈ ਟੂ ਟੀਚ ਦੈਮ ਸਮਥਿੰਗ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਟਰੀਟ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੱਚਾ, ਸਮ ਟਾਈਮ ਆਈ ਹੈਵ ਸੀਨ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਦੋ ਬੱਚੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਦੇ ਬੋਥ ਆਰ ਆਰਟਿਸਟਿਕ, ਸੋ ਦ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆਰ ਆਲਰੇਡੀ ਗੋਇੰਗ ਥਰੂ really hard time because they have so many issues they are dealing with at home with these kids, and you are bringing something else from outside, so you're putting these kids 6 months behind. agar Sahil di therapy hundi hai, he's improving and happy ki oh we therapist we hard work kar rahe hain, as a parents we are taking financial hits so we can give him good life and we can spend more time with them. So normal kids ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ behave ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, that's what I have observed. And agar parents kuch karna chahte hain na bachyan waste, they have to teach their kids how to just do their responsibility. बच्चे मारते नहीं दे सकते, हवा कई लाद न रोनिया, गिली ठाके पेंडिया आप मामा, सुखी ठांडी पुटनू पोंडिया, मैं कि मैं पुलावा प्यार तेरा, तेरी ममता या ते दुलार तेरा, खुद चली दी रही टरतियां पमा, मैनू करके ठंगरी छावा, हर जन्म तेरे नहीं दे सकदा, मैं तेरे एहसानां दा मां, बचपन भी अज मैं नहीं भुलिया, ना भुलिया तेरे चावां जो बदल बदल के रख दी सी, ना भुलिया ते ओना नावां, बचपन भी अज मैं नहीं भुलिया, ना भुलिया तेरे चावां जो बदल बदल के रख दी सी, ना भुलिया नो ना नावां, कदी मिठिए मिठिए कहंदी सी, कदी मिठिए मिठिए कहंदी सी, हाँ कदी कहंदी सी सोना, हर जन्म तेरे नहीं दे सकदा, मैं तेरे हसालां दा मां, तू पाक अमित रठा वर्गी मां, होली मां, मां मेरी मां, मेरी मां। ਸਾਹਿਲ ਪਰਾਸ਼ਰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਆਟਿਸਟਿਕ ਹੈ, ਪਰ ਉਸ ਦੀ ਸਿੰਗਿੰਗ ਵਿੱਚ ਆਟਿਜ਼ਮ ਦੂਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਈ ਅਜਿਹੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੋਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਟਿਸਟਿਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੋਣਗੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਅੰਦਰ ਛੁਪੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਨੂੰ, ਟੈਲੈਂਟ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਦੀ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਉਹਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਇੰਸਪਾਇਰਿੰਗ ਸਟੋਰੀ ਸਾਬਤ ਹੋਏ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਦੀ ਸਾਹਿਲ ਪਰਾਸ਼ਰ ਨੂੰ ਜਾਂ ਸਾਹਿਲ ਵਰਗੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਟਿਸਟਿਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਜਾਣ ਦੀ ਬਜਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੈਗੇਟਿਵ ਫੀਲਿੰਗ ਦੇਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਮਿਲਿਆ ਪਿਆਰ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਹੀ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਏਗੀ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੇਂ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਲਈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।